Hnub no peb tuaj noj txiv mom keeb na, tuaj noj txiv mom keeb nyob rau Vaj Vias na. Txiv mom keeb no kuj yog qab zib kawg nkaus thiab, tiam sis mas tu siab qhov hais tias twb yuav dua tas lawm, tshuav cov yawg ntxaib xwb na. Tus no yog tus ntaiv muab tuam nce mus de mom keeb sab saum no na. Xiam rau qhov tias nws twb dua tag lawm, cov thib ib ces twb tag lawm, tshuav cov ntxaib lawm xwb na. Sab nram no yog sab pog nram ncauj ke peb tuaj na. Tam sim no peb twb tuaj noj tag lawm, peb npaj siab rov qab mus tsev lawm xwb na. Tom no yog lub tsev na, peb tuaj txoj kev peb tuaj tom no tuaj lawm na. Mus tsev lawm xwb lauj. Kho siab kawg nkaus na, lub zos no lub kawg nkaus na. Pem no tsis muaj kev pais li na, kawg li qhov no lawm ces rov qab nqis no rau pog nram no lawm xwb na. Rov qab nqis no pog nrad lawm, rov qab mus nram ncauj ke peb yuav rov qab mus tsev na. Ib pliag tso mam li ntsib nej dua na, mam li coj nej mus saib peb tseem ncig mus ua si na.